Hay un burro muy triste y pensativo. Él lleva lana y el burro es de piel y huesos. Ay, yo siento muy débil contra la fuerza de la leña. Esta es muy difícil y yo he caminado por mucho tiempo. El burro camina más y decide a tomar un atajo. Este camino es más fácil y más rápido. ¡Ay, no! Yo estoy perdido en una laguna muy grande. El burro grita y llora mucho por su mala fortuna. También el burro está impaciente. Las ranas que viven en la laguna oyen sus quejidos y gritos. Unas ranas tratan a ignorar sus gritos, pero otras ranas aconsejan y reprenden el burro. Escúchame, el mal burro, aprende a tener sufrimiento como nosotros. Nosotros hemos aprendido una lección muy importante. ¿Por qué dices esto? Por el dios Júpiter, estamos condenados a vivir en esta agua muy sucia sin solución. Aquí siempre nos encierra. No tenemos posibilidad de caminar la tierra o cruzar el mar grande, ni aún saber lo que pasa por el mundo. Todavía somos optimistas, y así nos premia Júpiter divino con salud y alegría. Gracias por mirando. El fin.